أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. Kaman tin sa pun karim Suratul Fatiha n-naagi, zuŋɔ ti yɛn kana ti karim sura shɛli din pahiri dibaayi Naawuni Daalikuran la puuni. Allahu nazzala ahsana al-hadisi kitaban mutashabihan masaniya taksha'iru minhu juludul lazina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Naam, n zo Naawuni yɛtɔɣa, dini n-nyɛ yɛtɔɣa suma, yɛtɔɣa gahinda, yɛtɔɣa viɛla n-gari yɛtɔɣa kam zaaha bee alizama kam zaaha a ni yɛn wum ka di dɔni a suhi. Naawuni chɛ ka o wuhi Alikuran ŋɔ maa ka di nyɛ din ka ti yɛn karinda bee din ka ti yɛn wumda ka di dɔni ti suhuri. Allahumma amin. Bismillahi Rahmani Rahim. Suuri kam zaaha, Imam Suyuti sabi o litaafi shɛli puuni kaman suuri kam di ʒimi ni kaman Naawuni daa sheeli na ka booni al-Itqan. O Itqan maa puuni o yɛli kaman suuri kam zaa Naawuni daa sheeli li na ka o sheeli na ni bisimillahi. Suuri kam ni kpɛn shɛli di sheeli na ni bisimillahi Rahmani Rahim. Ka shɛba mi ʒiya ni ka lala na maa di lee ku nyɛ ba yɛn karim suuri kam nyin piligimi na, amaa o ra'ayi maa gba zaa di nyɛla din kpɛma, domi Anabi a nyɛla ŋun kpaŋsi li karimbu bisimillahi maa karimbu suuri kam zuɣu, dinzuɣu di ku wuhimi ni di sheelimi na maa. Alif Laam Miim. Alifu bachi kɔbili n-nyɛ li, Laam ka di gba nyɛ bachi kɔbili, ka Miimu ka di nyɛ bachi kɔbili, ka Naawuni zaŋ li zaŋ piligi o litaafi. O mi o ni nyɛ gɔni maa, o mila binshɛɣukam, ŋuni m-mi shɛli din taali ka o yɛli lala maa. Ti baŋsim na bi paagi Alif maa ni Laam maa ni Miim maa. Din ka Naawuni zaŋ niŋ o Alikuran ŋɔ maa, a lihi di puuni a nyɛla bachini ŋɔ maa zaa ka di be di puuni. N-zuɣu ti baŋsim na bi paagi di zaaha. Ti karim tooni ti ti ni yɛli Alif Laam Miim maa yɛtɔɣa bela. Zaalikal kitaabu, wee din lala litaafi ŋɔ maa, dini n-nyɛ din sani Alif Laam Miim maa, litaafi maa puuni m-bala maa. Din Alif Laam Miim ŋɔ maa, lala litaafi maa di puuni n-na bala maa, di puuni shɛli n-na kuli nyɛla, a bɔri a ni tooi kpali lala. A mi ku lan bɔri a yɛli Zalikal kitaabu, wee lala litaafi ŋɔ maa, wee din lala litaafi ŋɔ maa, laa rayba fiihi, wee zilisigu ka di puuni, zilisigu bee biɛhim di ka di puuni, hudan lilmuttaqiin, wee amaa dolisigu n-naɣ nyɛli ya n-zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban dihi tabili bɛ Duuma Naawuni, ka ti o yɛlimaŋli ni kaman ŋuna n-nyɛ o. Allazina yu'minuuna bilgaybi, a bi mi lala niriba ŋɔ maa ban nyɛ muttaqiin maa, ban nyɛ ban dihi tabili Naawuni maa yaa, ban nyɛ ban ti ŋun Naawuni yɛm bee ban tiri ŋun Naawuni bimbo o ni di ba alizam shɛŋa ka bɛ bi nya li bɛ nini ŋɔ, bilgaybi, bɛ tirila yɛlimaŋli. Naawuni yɛliya ni o malila buɣim, ni o sabigi ti laɣira, ka sabi ti taali, ni ka yɛn yo ti sanyoo Chiyaama ni, di zaa ka nyin a ti li yɛlimaŋli, ban tiri li yɛlimaŋli. Wa yukiimuuna s-salaata, wee ka bɛ bi ŋmaai zali di kɔŋko zuɣu la, ka lahi nyɛ ninvuɣ shɛba ban zali jiŋa dibaanuya m-puhiri li. Wa mimma razaqnahum yunfikun, ni ti ni Naawuni ti ni yolisi ba yolisa puuni shɛŋa yaa, ka bɛ piiri li n-niŋdi bɛ daadantaba din viɛla. Wallazina yu'minuuna bima unzila ilayka, wee ka lala niriba ŋɔ maa kɔŋko, wee ni ninvuɣ shɛba ban gba zaa ti ti ni Naawuni ti ni sheeri binshɛɣu na a sani. Wa maa unzila min qablika, ni ti ni daa pun shee litaafi shɛŋa na pɔi ka a ti naan kana, bɛ ti li gba yɛlimaŋli ni ti ni Naawuni, ni binshɛŋa din be di puuni maa ni ti ni Naawuni daa yɛli li. Wa bil aakhirati hum yuukinuun, wee ka di kɔŋko ka bɛ lan dihi tabili yaa ni dabisili kpalim kpaa di beni ka ti ni Naawuni yɛn laɣim ba ka yo ba sanyoo, ka di nyɛla bɛ ni dihi tabili binshɛɣu. Bɛ tirila lala bini maa, bɛ ti dabisili kpalim kpaa yɛlimaŋli. Ulaika ala hudan min rabbihim, wee lala nim ŋɔ maa maa yaa ka shɛli ka a yɛn nyɛ bɛ ni bɔri binshɛɣu bee a bee n-nya ba yaa pahila wula? Bɛ zami, bɛ zala bɛ Duuma Naawuni dolisigu zuɣu ka ban ku ʒiya bee Naawuni dolisigu shɛli o ni yɛli Fatiha puuni din ka ban ku bɔra, di zuɣu ka bɛ zaya. Wa ulaika humul muflihun, wee lala niriba ŋɔ maa yaa, bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban di nasara, bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban niŋ zuɣusuŋ n-di nasara. Naam, Sadaka Allahu l-Aziim. Naawuni bi yɛn yɛli shɛli pahila yɛlimaŋli ka Naawuni ŋun ku yɛra. Dinzuɣu ti yɛn zalila kpe ŋɔ ka labina aaya maa zuɣu ni. Bɔzuɣu ka Naawuni na ti tali lan yɛli, Alif Laam Miim? Alif Laam Miim. Wee Alif ni Laam ni Miim ka Naawuni laɣim li boli Alif Laam Miim. M pa shɛli ka Larabawa ni nyɛ ti ni baŋ, amaa Larabanchi puuni a yɛli Alif Laam Miim, Larabawa doo bee m-baŋ di gbunni. Di ŋmanila di ni kana nti yɛli a Dagbanli yɛtɔɣa shɛli ka a bi baŋ di gbunni di nyɛ shɛm. Dagbanli ni tinim ban ka bachinima, amaa bambɔŋɔ maa Larabanchi ni Larabawa ban malila bachinima, bɛ bachinima m-bala maa ka a bi boli Larabanchi bachinima n-zaŋ li laɣim taba alifu laam miim bee ka a bi boli ti Dagbaŋ ka Dagbaŋ bi baŋ li. Ŋuni ni tooi niŋ a lala ka o yɛli yimaŋmaŋ yɛtɔɣa ka a bi baŋ li, dindee pa lala niriba ŋuni n-wahi a li. Dinzuɣu Naawuni bɔri ni o wuhi ba ni kaman Larabanchi di yila ŋun Naawuni maŋmaŋ sani na gba hali bɛ ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa ŋun Naawuni ni'ima n-na nyɛ li. So dinzuɣu hali Larabanchi maa bɛ bi mi li n-daam na bala maa. Zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttakiina. Aya ŋɔ Naawuni lee yɛlila larabanchi puuni lala. Dinzuɣu di ku wuhi ni ti gba zaa ti maŋmaŋa a nya balibu kam silimiingi n-nyɛ a Larabawa n-nyɛ a bɔ n-nyɛ a balli maa di yila Naawuni sani na. Dinzuɣu di bi simsi ni a di nyɛ musulimi ka lihi ʒiɛm farifarisili bee lihi ʒiɛm gurinsi n-lihi ʒiɛm Dagbanli. Din kuli nyɛ Naawuni namla yɛltɔɣa maa, di bi zimsi ni a lihi ʒiɛm li. Balle a ti lihi ʒiɛm a daadam kpɛɣu domi di yila Naawuni sani na. Zalika al-kitaabu laa rayba fiihi hudan lil-muttaqiin. Wee din lala litaafi ŋɔ maa yaa, biɛhim ka di puuni, zilisigu ka di puuni. N-zaŋ ti, ka di nyɛla wula, dolisigu n-nyɛ li n-zaŋ ti ninvuɣ shɛba ban dihi tabili ka ti bɛ Duuma Naawuni yɛlimaŋli, ka Naawuni be bɛ biɛhigu puuni. Zuŋɔ, ti tooi nya ka yɛtɔɣ shɛŋa gba niŋ ti zaamani ŋɔ, ka so yɛli, A ti ʒiya, ni di ʒiya, ka so ku yɛli ma, ka Musulimi n-nyɛ o, ka o yɛli ni Kuran maa ni Anabi Muhammad ŋun daa sabi li. O ka Hudan lil-Muttaqiin puuni, ka bi ka di yɛn muɣisi a. Di ni nyɛla musulimi kpee n-yɛli o yɛn ni musulimi n-nyɛ o ka o yɛn ni musulimi n-nyɛ o, haa ni ŋun bi dihi tabili ko amaa ka musulimi n-nyɛ o m-bala. Dinzuɣu a ni nyɛ musulimi sinsi ni a dihi tabili kaman lala litaafi ŋɔ maa biɛhigu ka litaafi maa puuni zilisigu bini kani a ka yɛn niŋ binshɛɣu di puuni binshɛɣu a ka yɛn nyɛ yɛtɔɣa shɛli di puuni ka di nyɛ zilisigu. Dinzuɣu Naawuni na bɔri ni o yɛl a o ni yɛn yɛl a yɛtɔɣa shɛŋa zaa Allahu nazzala ahsana al-hadiisi kitaaban mutashabihan fabi ayi hadisin ba'dahu yu'minun bee fabi ayi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi bɔŋɔ yu'minun. Naam, dinzuɣu lala yɛltɔɣa ŋɔ maa Naawuni sani ka di yina. Di simsi ni a dihi tabili al-dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. O yi biɛhiŋ kala litaafi ŋɔ puuni, di ni di nyɛla bɛn bo dolisigu n-nyɛ li n-zaŋ ti ninvuɣ shɛb bɛn dihi tabili bɛ Duuma Naawuni ka tooi yɛlimaŋli. Dinzuɣu zuŋɔ daadam, a di karimdi Alkur'aani nti nya ka geography yɛtɔɣa be di puuni, nti nya ka biology yɛtɔɣa be di puuni, ka biology zuɣu ka Naawuni siɣisi li na, di ku gomi yi di zuɣu maa. So so yi ti yɛli ni Quran puuni binshɛɣu kam beni, binshɛɣu kam be Alquran ni ka kani. Di mi Naawuni yɛli, Ma farratna fi kitabi min shay. Ni shɛli bi nyahigi Alikuran maa puuni. Amaa a ti nya binshɛɣu din be di puuni ka di nyɛla dunia yɛtɔɣa n-nyɛ li bee di nyɛla yɛtɔɣ shɛli ka di yɛli, yɛtɔɣ pahirili n-nyɛ li. Di bɔri ni a zaŋ lala bini maa n-zaŋ baŋ ŋun Naawuni zaa m-bala ka shɛli m-be di puuni. Hudan lilmuttakin, din zimsi ni a zaŋ niŋ a hankali puuni pɔi ka naan kpuɣi Alikuran karinda. N zuɣu a bi bɔri dolisigu ka kana ti karimdi Alikuran, a bee n-nyɛ dolisigu maa. N zuɣu ka o yɛli ni, Hudan lilmuttakin, shee a dihi tabili ŋun Naawuni ka ti ŋun naŋ yɛlimaŋli ka bɔrila dolisigu, ihdina sirata mustakim la, ka naan kana ti karim Alikuran. Allazina yu'minuuna bilgaibi, ninvuɣ yino ka o kali, ninvuɣ shɛba ban dihi tabili Naawuni na ti tali lala. Bɛ lihirila Kur'an maa ka biɛhiŋ ka di puuni ka ti ŋun naŋ yɛlimaŋli. Allazina yu'minuuna bilgaibi, ninvuɣ shɛba ban gba lahi pahi ban yɛli ninvuɣ banima, ninvuɣ shɛba ban ti dabisi, ban ti binyɛr shɛŋa bɛ ni bi nyara ka Naawuni di ba fiila bee Anabi n-di li fiila, Alijanda, buɣim, Malaika, Iblisi, bimbɔnima, ka o ti Shaitani, ka o ti di zaa yɛlimaŋli. Lala niriba maa ban tiri yɛlimaŋli maa, din saha alaama shɛli n-lan bala m-be ninvuɣ shɛba gba zaa ni. Bɛ gba zaa lala niriba maa bi dihi tabili ni Kur'an maa, bɛ gba zaa di nyɛla bɛ dolisigu n-lan nyɛ li ti bɛ gba zaa ha. A yi ninvuɣ so ŋun ti dami a karim Kur'an lala binyɛhiri maa ka a yɛn nya, a yɛn nyala binshɛŋa a na ʒi n-nya. A yɛn wumla yɛtɔɣ shɛŋa a ni na ʒi n-nya Kur'an ni, dinzuɣu ka a dihi tabili. Dinzuɣu ban gba zaa niŋ be lala biɛhigu maa puuni, Allazina yu'minuna bil-ghaybi, bana m-pahiri dibaayi, dinzuɣu ka a kpaŋ ka a be lala biɛhigu maa zaɣ yini ni. Wa yuqiimuuna az-zalaata, wee ka zali jiŋa dibaanu m-puhiri li, bee ka zali jiŋa m-puhiri li. Wa mimma razaqnaahum yunfikuuna, n-ti ni Naawuni ti ni yolisi ba binshɛɣu yaa, ka bɛ kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ yihiri li tiri bɛ daadam taba, bee ka bɛ mali li sɔŋdi bɛ daadam taba. Zuŋɔ a kana ti lihi. Bɛ ni yunfikuuna maa, shɛba ban tɛha maa, a ni mali baŋsim, Naawuni ti a baŋsim, o bi ti a laɣiri, din simsi ni a zaŋ n-sɔŋ niriba, Naawuni ti a yaa, o bi ti a laɣiri, ka simsi ni a sɔŋ niriba, Naawuni ti a laɣiri, o bi ti a baŋsim, din simsi ni a zaŋ n-sɔŋ niriba, Naawuni ti a la yɛtɔɣa suma yɛlibu, din simsi ni a yɛli ninsala yɛtɔɣa niriba yɛtɔɣa suma, Naawuni ti a la biɛhi suma, to zaŋm biɛhi suma mali wuhiri niriba. So Naawuni ni yɛlis a yɛtɔɣa shɛli, di simsi ni a zaŋ daadam ŋun ka dunia ni faashee Naawuni larigi a yɛtɔɣa shɛli ka di ʒiya ni a maani di sara. Bee a yihiri di zaka n-zuɣu a kpaŋ la amaŋa ka a kpahim baŋ Naawuni ni ti a binshɛɣu ka a mali maani sara. Kaapinta n-nyɛ ma, m pa shɛli soli kana ka ka laɣiri ka n sɔŋ o ka mali o bini maa ti o yoli. N nyɛla meensi ka so kana ka ka laɣiri ka n zuɣu Naawuni ni yolisi a binshɛɣu. Di simsi ni a baŋ nyin maŋmaŋ a mi amaŋ gari Naawuni sokam ni mi a shɛm a mi Naawuni ni yolisi a binshɛɣu. Wallazina yu'minuuna bima unzila ilayka, ninvuɣu shɛba ban gba lahi pahi bana nyɛ ninvuɣu shɛba maa ban ti yɛlimaŋli ni binshɛɣu ti ni Naawuni ni shee ni a sani, bɛ gba zaa di lahi nyɛla bɔhiri kɔŋa lahi nyɛla bɛ ni bo ti ba dolsigu n-lahi nyɛ li zaŋ ti lala niriba maa gba zaa. Wama unzila min qablika, ka bɛ kɔŋko ninvuɣu shɛba gba lahi beni yaha bɛ gba daa tila yɛlimaŋli ni binshɛɣu bɛ ni shee na ti zaŋ ti a, Alkur'aan nyɛla bɛ ni bo dolsigu pɔi ni binshɛɣu bɛ ni shee na ti zaŋ ti a, Attaura n-lahi nyɛ bee Injil nyɛ ka Naawuni shee na pɔi ni dina. Ninvuɣ so kam ŋun tiri yɛlimaŋli, o ni ti Alikuran yɛlimaŋli, ka Alikuran nyɛ dolisigu zaŋ ti o. Lala ka Naawuni bɔri ni o yɛli kpɛma. Wa ma unzila min qablika, di gbunni m-bala. Wa bil aakhirati hum yuuqinuuna. A ni yɛli ni a niriba ayi ŋɔ maa zaa, o tila nyin Anabi yɛlimaŋli bee o tila kundi shɛba ban daa gari maa yɛlimaŋli, a yɛn nya o mi yaa ka o lan ti dabisili kpaliŋkpaa yɛlimaŋli. Ulaika ala hudan min rabbihim, wee lala niŋ ŋɔ maa yaa, bɛ be yɛn vuui ka chɛ a ku yɛn nya ba mi yaa, ka bɛ bela bɛ Duuma Naawuni dolsigu puuni. Wa ulaika humul muflihun, a yɛn nya lala niriba ŋɔ maa yaa, ka bɛ nyɛla ban yɛn tuhi yi, ban yɛn di nasara, ban yɛn nyɛ zuɣusumanima. Naam. A lihi yɛtɔɣa dibaata ŋɔ maa, ti tooi wummi ka ti daalifa shɛba, afanim pam n-nyɛ ba. Bɛ ni kari nya shɛm m-bala, Naawuni zom ba nambɔɣu. Amaa Naawuni ni chɛ ka ti gba tooi nya hankali shɛli yɛtɔɣili ŋɔ maa puuni nyɛbu ŋuna. Lala martabanim ŋɔ maa, lala biɛhisi dibaa ala m-bala maa, Muttaqiina, yu'minuuna, yuqiimuuna, mimma razaqnaahum yunfiquuna, dibaanahi m-bala. Yu'minuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Agbaya, wa bil akhirati hum yuqinuuna. Naam, so a lihi kaman hala dibaayɔbu m-bala maa, di simsi ni a kpaŋ amaŋ ka a be di zaɣ yini ni. A be di zaɣ yini kam zaa puuni, a yɛn bela ban tuhi di puuni. To zuŋɔ, di mi di tooi niŋ ka a be di zaɣ yini puuni ka bi be dimbalanim maa puuni. Dimi ninvuɣ so ŋun dihi tabili o Duuma Naawuni, o ni puhi jiŋli, o ni ti gaibi yɛlimaŋli. Bɛ o ni lee bɔri ni o yɛli shɛm maa, Sokam malila yɛltɔɣa shɛli biɛhigu puuni o ni dahi di polo. So beni, bɛ ʒimi ka a ka anabi yɛli ni so n-yɛn kpɛna lala nira o nyɛla ajɛnda nira. Ka lala nira maa ka di niŋ ba lahiʒiba ka o ti kpɛna ka so ŋun doli o kuli o yiŋa daba ata nyaaŋa ka lala nira maa ti kana. O bi nya o ka o puhiri jiŋli, o mi bi nya o ka o lɔri li ka o ti bɔhi o ka wula zuɣu ka anabi ti ka yaa ka za yɛlimaŋ o yɛlimaŋ yɛlima yɛltɔɣa shɛli a ni lee kuli di mi m bi nya a niŋdi binshɛɣu ka o yɛli ni ŋun ŋuna o ku yɛn gbihi o, o bi zaŋ so niŋdi o suhu ni. Din suhu wuhimi ka ŋun bi tɛhiri niriba, di kɔŋko zuɣu ka o yɛn kpe alizanda. N zuɣu a gba ni tooi kpuɣi li kpe ŋɔ yuun fi puuni a yɛn yihirila zaka Naawuni ni ti a yɛtɔɣa shɛli. Bee a yɛn puhirila jiŋa yuun jiŋa pam bee a yɛn puhirila ka yɛn zaŋla jiŋ n-zaŋ she. Yuminuna bil gaibi maa, a yɛn so mi ka o ku yɛn ti la Naawuni yɛlimaŋli yɛlimaŋli shɛli din nyɛ zoombu yɛlimaŋli. Zoombu yɛlimaŋli maa nyɛmi ka a bi nya ka ku ti yɛlimaŋli lala. Naawuni ni yɛli yɛtɔɣ shɛlikam zaa, Naawuni mi. So dinzuɣu a kpaŋ amaŋ ka a be ŋun dihi tabili Naawuni yɛtɔɣa n-dihi tabili Alkur'aan hali kaman so ŋun beni shɛlikam ni ku mali o Kur'aan shee ka o bɔra, to o dihimi tabili Kur'aan maa. Bee afa shee ka o bɔra ni o viligi o di sabili Alkur'aan puuni din nyɛ shɛm. A dinzuɣu ti ni di yɛn karindi Kur'aani ka nyari binshɛŋa di puuni, ti bi chɛ ka ti hankaya be lala binyɛhiri maa ni. Ti zaŋ ti hankali zaŋ chaŋ ti zaŋ kpa yɛtɔɣ shɛli din mi Naawuni yɛli hudan lilmuttakin, hudan lillazina yu'minuna bilgayb. So di nyɛla zaŋ ti bimbo ninvuɣ shɛba ban dihi ti Naawuni yɛlimaŋli, ni ninvuɣ shɛba ban ti binshɛɣu Naawuni, di nyɛla dolsigu n-zaŋ ti ninvuɣ shɛba ban ti Naawuni yɛlimaŋli, ni ninvuɣ shɛba ban ti gaibi yɛlimaŋli, ni ninvuɣ shɛba ban puhiri jiŋa pam, di nyɛla dolsigu ti ba, ni ninvuɣ shɛba ban yihiri bɛ buna puuni m-mali maani sara bee n-niŋ la zaka. Bun balibu kam ka Naawuni ti a yaa ti ni pun yɛli shɛm. N zuɣu a lihi kpe ŋɔ, yuminuna bima unzila ilayka, ninvuɣ shɛb bɛn ti binshɛɣu din sheeni anabi sani n-zaŋ zuŋɔ a nyɛla ŋun di ti Naawuni yɛlimaŋli. Di chani ti vihiri Alkur'aan puuni ni a nya yɛtɔɣ shɛli din nyɛ kaman di yɛn nyɛla yɛtɔɣa maa so yɛn ni miracle bee extraordinary. Bomila dolsigu di puuni a ni be biɛhigu shɛli puuni. A suhu ka Naawuni bɔra, a suhu bi bɔri ni a paɣi suhu maa, ka ŋun Naawuni m-be di puuni, ka a zaŋ li zaŋ lɛbi dolsigu. Dinzuɣu a kana Alkur'aan ni dolsigu shee ka a bɔra, a bi bɔri laɣiri di puuni. Laɣiri ŋun ni ti kana di pahimi. A kana Alkur'aan puuni, a bi bɔri yuli di puuni, yuli ŋun ni ti kana di pahimi. A kana Alkur'aan puuni, a bi bɔri ni a nya baŋsim shɛli ka di nyɛla biology bee bimbɔnim baŋsim. A ti nyɛli Kur'aan ŋɔ puuni, di nyɛla pahigu kaman ka bɛ zuɣu ka Kur'aan sheela, Kur'aan sheela hudan lilmuttaqiin ihdina siraatal mustaqiim. N zuɣu dolsigu soli n simsi ni a karindi a Kur'aan ka a bɔri ni a baŋ Naawuni ka baŋ o tumo. Aya, n zuɣu ti ni ku yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ti ni karim shɛli ŋɔ maa puuni bilifu shɛli ŋɔ maa, Di nyɛmi ti kpamdi ti maŋ jaande n-ti ma bihi jaande kpaŋ a maŋa yɛla dibaanu ŋɔ maa ka a piigi shɛli di puuni n-niŋda. A yɛn puhirila jiŋli n-yɛn tila Naawuni ni yɛli yɛltɔɣa shɛli kam zaa yɛlimaŋli ka a tili yɛlimaŋli maa nyɛma ka di be a biɛhigu puuni. Bee a ku yɛn dihimi tab binshɛɣu bini shee ti ni anabi na, Kurani n-nyɛli bee hadiisi ka a ku dihi tabili yɛlimaŋli bɛ ni ku yɛli ni anabi n-yɛli li ka di shee nyɛ anabi n-yɛli li ka a ku dihi tabili. Ka zaŋ li tumdi tuma, ka ti yɛlimaŋli kadama yaa, wa maa unzila min qablika, Naawuni ni kali ninvuɣ shɛba, ninvuɣ shɛba ban mi gba kana pɔi ni Anabi, ka Naawuni kali pahi maa. Ka bɛ a ti la litaafi shɛŋa, di bi simsi ni a bi ti ni Attaura nyɛla Naawuni yɛtɔɣa. Attaura mini Injil zaa di bela Alkur'aan puuni. A karimdi a nya bɛ aayanima ka di be Alkur'aan puuni ka Naawuni labisi shee li na. O mi o sheeli na, ayi na ka o ku sheela din be bi dim maa puuni shɛm bee ka o sheeli na ka yihi bi dina maa shɛli daa beni ka o niŋ wula o kul innama harrama rabbiya fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal bagya bi ghayri al-haqqi wa an tushriku billahi dimbɔŋɔnim maa o ni daa zaŋ shɛŋa tiba ka di nyɛ haramu ka o ti chɛ ka di nyɛ halal ti ti bee o ni zaŋ shɛŋa zaŋ tiba ka di daa nyɛ halal ka o niŋ li haram pumpɔŋɔ. N zuɣu a karimdi Alkur'aan bomla dolsigu di puuni. Dolsigu maa nyɛ ŋuni? A yɛn doli Naawuni shɛm ka Naawuni ti zo ti nambɔɣu Alkiyama dali ka zo ti nambɔɣu dunia ŋɔ. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma atina wa la tu'sir alayna ardina warda anna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.